E aloha mai kākou e ka lehulehu, a eia nō mākou ʻo Kēhau Peʻa, ʻo wau, Leone Saʻaga a me Kaʻipolani Kim, ke ke aloha ke aloha aku nei iā ʻoukou a pau loa nā poʻe e hoʻolohe mai ana. A e hoʻomaka nō hoʻi kākou i kēia hālāwai Kula Kāpaki me ka pule a noi haʻahaʻa aku wau iā Leone e, e pule na kākou. ʻAe, pule kākou e ko mākou Makua i ka lani. Mahalo nui iā ʻoe i kēia wā i hiki iā mākou ke hui hou i kēia makahiki hou. Mahalo nui no kēia papahana nei ʻo Kula Kāpaki a e hahai mai iaʻu. Mahalo nui iā Kēhau no kona hoʻomākaukau ʻana i haʻawina no mākou. Mahalo nui iā Lono a ka Ipo no ka hui ʻana ma kēia panela. E ʻoluʻolu e hoʻopōmaikaʻi i ko mākou hoa i hui ʻole me mākou i kēia lā a i hiki ke hui hou i ka wā aʻe aʻe. Mahalo nō hoʻi um, no nā poʻe e hoʻolohe a hahai mai iā mākou ma kēia ʻano hana ma YouTube. A e ʻoluʻolu e e kōkua i hiki ke nui aʻe ka poʻe e hoʻolohe mai i nā huaʻōlelo kou mau ʻeuanelio a ma o ka ʻōlelo makuahine, ʻo ia hoʻi ka ʻōlelo Hawaiʻi. A e ʻoluʻolu e ke Akua e noho pū me mākou, e wehe i ka naʻau, ka puʻuwai a me ka noʻonoʻo iā mākou e hoʻolohe iā Kēhau i hiki ke pā a i hiki ke aʻo a hoʻohana ma ko mākou ola. E ʻoluʻolu e hoʻopōmaikaʻi i nā poʻe i nele, nā poʻe kaumaha, nā poʻe pilikia, a hōʻoluʻolu iā lākou ma kou wā, kōkua iā lākou e hoʻomanaʻo a hoʻomanawanui kekahi. A e ʻoluʻolu e ke Akua e noho pū me ke kāula, ʻo ia hoʻi ʻo President Oaks i kona alakaʻi iā mākou. E kōkua iā mākou me ko mākou hemahema, me ka hoʻoponopono, a Mahalo a aloha nui mākou iā ʻoe e ke Akua, a ʻo ke, ʻo kēia ko mākou pule e waiho ana ma ka inoa ka Haku ʻo Iesū Kristo. ʻĀmene. ʻĀmene. Mahalo e Leone ka pule ʻana mai. Ke lilo nei ʻoe i kēlā makuahine, hoʻomanawanui i ka pule. Maikaʻi, maikaʻi. No laila e Kēhau, ua mākaukau, a nou ka manawa. Mahalo nui iā ʻoe Lono i ke aloha ʻana mai iā kākou a pau, a pēia pū me ka pule wehe na Leone. A eia nō wau ʻo Kēhau e hōʻike ana i ka haʻawina a hoʻokele haʻawina i kēia lā. A laila, ke. A mahalo nui ka hoʻomanawanui. A eia. ʻO ia ka haʻina a nā poʻe kūpuna, eh? Hoʻomanawanui. Hoʻomanawanui. Hoʻomanawanui, ʻae. A kēia kumuhana no kēia lā, he nani nō. A makemake wau e kālele ma luna o ka ʻaoʻao maikaʻi o kēia hanana i i kupu ai i ke ola o kēia mau kānaka, a ma muli o kēia mau kānaka, eia nō kākou. No laila, ka hāʻule ʻana mai o ʻAdamu lāua me ʻEva. A mahalo wau i uh, ke kākoʻo ʻana o nā palapala hemolele uh, ma aia nō me ka Paipala kekahi mau puke he mau palapala hemolele e kākoʻo ana i ka Paipala. A no laila, i kēia lā, e nānā ʻia ana um, kekahi mokuna ma Kinohi, a e nānā pū ʻia ana kekahi mokuna ma Mose, aia nō kēlā ma uh, ka Momi Waiwai Nui, a he puke palapala, a he palapala hemolele e kākoʻo ana i kēia moʻolelo no uh, kēia hanana hoʻi no ʻAdamu lāua me ʻEva. A no laila, he mau paukū e nānā ʻia ana, a makemake pū e hōʻike aku i ka pilina o ka puke a Moramona kekahi, a pēia pū me ke Kauoha Hou. He nani ka pilina o kēia mau palapala hemolele a pau e kākoʻo ana kēia hanana he waiwai a koʻikoʻi no kākou a pau. A mahalo iā ʻEva no kona hoʻoholo ʻana he ua, ua, um, Koho ʻo ia e hana e ʻai i ka hua ʻai no ka pono o kākou a pau loa. Nani nō. A no laila, makemake wau e noi haʻahaʻa iā ʻoe e One, e heluhelu i ka ʻehā a ʻelima, a laila ka Kaipolani, ka ʻeono a ʻehiku, a e nānā ana kākou i kēia mea. Ke ʻoluʻolu ma hope iho. Mahalo. ʻAe. ʻŌlelo maila ka nahesa e ka wahine, i ka wahine, ʻAʻohe ʻoiaʻiʻo e make ʻolua. No ka mea, ua ʻike nō ke Akua, a i ka lā e ʻai ai ʻolua ia mea, e hoʻokaʻakaʻa ʻia auaneʻi ko ʻolua mau maka, a e like ʻolua me ke Akua, i ka ʻike i ka pono a me ka hewa. ʻO ka Ipolani me ka Ipoleo ke ʻoluʻolu. Mahalo. Kala mai. A ʻike aʻela ka wahine, he ʻono ko ia lāʻau i mea ʻai, a he maikaʻi hoʻi i nā maka, a he lāʻau makemake ʻia i mea hoʻonaʻauao, lālau akula ia i kona hua, ʻai ihola, a hāʻawi akula hoʻi na, na kāna kāne me ia, a ʻai ihola nō hoʻi ʻo ia. A hoʻokaʻakaʻa ʻia aʻela nā maka o lāua a ʻelua, a ʻike ihola lāua ʻaʻohe o lāua kapa, kui ihola lāua i nā lau fiku a paʻa i mau pāpalu no lāua. Mahalo iā ʻolua ka heluhelu ʻana mai i kēia ma kinohi, a laila kākoʻo ʻia ma Mose ma kēia mokuna, ka mokuna ʻehā, mai nā paukū ʻumi a ʻumikūmākolu kēia hanana like. A makemake e noi haʻahaʻa iā ʻoe e e Lono, ka ʻumi a ʻumikūmākahi a naʻu ka ʻumikūmālua a ʻumikūmākolu. A laila e e kūkā kamaʻilio kākou. A ʻī maila ka nahesa i ka wahine, ʻAʻole ʻoe e make ʻiʻo ana ʻolua, no ka mea, ke ʻike nei ke Akua, i ka lā a ʻolua e ʻai ai ia mea, e hoʻokaʻakaʻa ʻia ko ʻolua mau maka, a e lilo ana ʻolua me he, me he mau akua lā, e ʻike ana i ka pono a me ka hewa. A ʻike akula ka wahine, He ʻono ko ia lāʻau i mea ʻai, a i mea ʻoluʻolu i nā maka, a i lāʻau i makemake ʻia e hoʻonaʻauao ai iā ia. Lālau akula ʻo ia i ka hua o ia lāʻau, a ʻai ihola, a hāʻawi akula na kāna kāne me ia, a ʻai ihola nō ʻo ia. A ua hoʻokaʻakaʻa ʻia aʻela nā maka o lāua a ʻelua, a ʻike ihola lāua ua kohana lāua. A kua, a, a kui ihola lāua i nā lau fiku a paʻa i mau pāpalu no lāua iho. No laila, a, i loko o kēia mau paukū, ua koho nō ʻo ʻEva e ʻai A makemake wau e e hōʻike iā kākou ka ka nani o kēia huaʻōlelo hoʻokaʻakaʻa. Kēlā huaʻōlelo hoʻokaʻakaʻa, kohu mea lā ua makapō ma mua, a laila ua wehe ʻia nā maka a ua nākili ka noʻonoʻo, oh, he mea nani hou aku e na e ʻike ʻia ana. Ma muli o kā ʻEva i koho ai, ka ʻai ʻana a me ka nānā ʻana, ka noʻonoʻo ʻana o kēia wahine he akamai, he wahine akamai ʻo ia, e pili ana ka hiki ke hoʻonaʻauao ʻia ai ʻo ia a me ka mea, oh, ʻoluʻolu ke nānā. kēia mea he ʻai, a yeah, no laila, pehea ko ʻoukou manaʻo no kēia koho a ʻEva, no ke aha i noʻonoʻo ai he kūpono ka ʻai ʻana a laila, um, laila ua noi ʻo ia iā ʻAdamu e hana like no ka mea ma muli o kāna i koho ai, inā ʻaʻole koho ʻo ʻAdamu i kēlā, e pau loa ana, yeah, ka, um, kēlā kauoha e hoʻoulu i ka lāhui. No laila, uh, Mahalo wau iā ʻEva. ʻO ia kaʻu makemake nui e ʻōlelo aku ai i kāna hana nani i hana ai no ka mea ma muli o kāna i hana ai, eia nō kākou, nā um, ka ʻohana. Um, a laila e holomua ana ka, um, ka hana a ke Akua no ka mea ʻo ka ʻohana ka waiwai i ka maka o ke Akua. Uh, no laila, makemake e nīele aku iā ʻoukou i ko ʻoukou manaʻo no kēia mau paukū i heluhelu ai, inā nō he manaʻo e pili ana iā ʻEva, e pili ana kēia hanana i, i hana ai. Um, ʻae. He manaʻo. Eia kekahi manaʻo e, e huikala mai iaʻu, ʻaʻole wau he wahine, a ke walaʻau ʻia nei nō ka wahine mua a kākou, ʻo ia hoʻi ka makuahine o kākou, ʻo ʻEva, ʻo ia ka manaʻo o kona inoa, ʻeā, ka makuahine o kākou. A no ka maʻalea hoʻowalewale ʻana mai o ke kepelo i ʻai ai um, ka wahine i ka hua, ʻo ia ka manaʻo maʻamau a nā kānaka o nā ʻekalesia, o nā hoʻomana like ʻole. Akā, no loko mai o kēia mau paukū, hōʻike ʻia i ka manaʻo, i ka naʻau a kēia wahine kūpaʻa a akamai. Um, Aia nō ʻelua kauoha i hāʻawi ʻia mai e ke Akua iā lāua, ia e hoʻāo ʻia lāua a hoʻoulu i hoʻohua i, i, i nā keiki, ʻeā, ʻo ia ka, ke kauoha mua. Ah, ʻelua paha. Ka mana, ka, ke kauoha mua, pāpā ʻia ka ʻai ʻana kēia hua o kēia lāʻau o ke ola. Akā, i ka nānā ʻana i kēia, pehea e hoʻoholomua ai, pehea e hoʻokō aku, pehea e hoʻokō ʻia ai kēia kauoha ʻelua? No laila, hiki ke ʻike ʻia ke aka, ke akeakamai, ka naʻauao o kēia wahine nei. ʻAe, inā ʻaʻole kāua e ʻai i kēia hua, ʻaʻole hiki iā kākou ke hoʻohua i ka lāhui kanaka. No laila, nui kona akamai, nui kona naʻauao i ka ʻai ʻana, ma, he, ʻae, ua pololei, ua ʻaʻe ʻo ia i ke kauoha, ke kānāwai, akā ua ʻike ʻē ke Akua i kēia hana maʻalea hoʻowalewale a ke kepelo. No laila, akā, ʻoi aku ke akamai a me ka naʻauao o ke Akua. Me he mea lā he ʻano huna, eh? i ka haʻina. He aha ka haʻina o kēia? He aha ke kumu o kēia moʻolelo nei? Nui nā mea e noʻonoʻo ai, no ka mea, ma laila nō ke kai hohonu, eh? Pono kākou e, e ʻimi Noiʻi a loaʻa ka haʻina no kēia moʻolelo kū hoʻokahi. Mahalo. Yeah. Mahalo. Mahalo e nā wāhine. Mahalo pū e nā kāne. No ka mea, inā ʻaʻole i ʻai pū ʻo ʻAdamu, pehea ana ʻeā. ʻO ia nō. No laila, akamai pū nā kāne. Uh, ʻO ia paha ke kumu i ʻōlelo ai, eh, ʻo ke, ʻo ke kāne akamai e hoʻolohe i ka wahine. Kākoʻo. He manaʻo paha ko ʻolua? Ia, oh, mahalo. Hiki nō ka ipolani. Uh, kēia manaʻo o ʻEva e ʻai ana, no kekahi wā lōʻihi, ʻano um, ʻAʻole maha koʻu naʻau i kēia moʻolelo ʻoiaʻiʻo. ʻAno huikau, kohu mea lā ho hoʻāhewa ʻia ana ʻo ia, ʻano poholalo ke akua ma kēia ʻano uhi ʻana, a ʻaʻole pohihihi nā mea a pau. But ʻike leʻa wau, ʻaʻole ke akua, inā kākou e hoʻi hou ana i kēlā paukū ma Mose, ʻeā, inā ʻo kāna hana i mea e hōʻilo ai kākou iā ia, a. ʻaʻole ia he pohihihi, ʻaʻole he poholalo, ʻaʻole me kēlā. Akā, hoʻi ana i kēlā ka manaʻo, kēia mau mea a pau i hiki iā kākou ke koho i ka pono e like me kā One i hāpai ai i ka pule nei, kekahi manawa he paʻakikī ke koho i ka pono. No laila, ma kēia pōʻaiapili, eia ka moʻolelo, waiho ʻia na lāua e koho. Hiki ke hoʻomau me kēia a i ʻole e hana ana penei, I mean, na, pono ana ʻo ia e koho, and ʻo ia kā kākou i kēia mau lā kekahi, koho i ka mea e kūpono ana i mea e kō ai nā kānāwai a kāna, a ke Akua. No laila, a ua ʻimi ʻo ia i ke ala e hoʻokō ai i kāna a kauoha, a hoʻokaʻakaʻa mai kona, I mean, ho, kēia huaʻōlelo, ka, kakaʻa, kaka, kaʻakaʻa, noʻonoʻo ana wau i nā ʻōpio kakaʻa mau ana ka, ka maka, ʻeā, no laila, kēia naʻe, he mea maikaʻi kēia hoʻokaʻakaʻa, a laila, he ʻano mālamalama mai a kona kuanaʻike, kona noʻonoʻo, ko, uh, kāna ʻike e, e ʻike ai pehea e hoʻoholomua ai i kā lāua, kā lāua hana, ka hana a ke Akua kekahi. No laila, noʻu iho, ʻano maha koʻu naʻau kēia mau lā ʻoiai wau e oʻo nei, uh, akā ʻo kēia kekahi mea e like me kā uh, Lono i hāpai aku nei, he mea ia noʻu e ʻimi ai i ka hāʻina, i hiki ke maha mai koʻu naʻau i kēia um, that ua pono ʻo ia e koho, a ma kēlā ʻano kuanaʻike, maha koʻu naʻau no ka mea, ʻo ia ka ma ia pōʻaiapili, ʻo ia ka makemake a ke Akua i nā manawa a pau e koho pono kākou. Uh, yeah. ʻAe. Hiki nō. Maikaʻi nō kā, kā ʻoukou i, i um, hōʻike mai ana. Uh, mahalo nui. He, he manaʻo kou e One? Okay. Kākoʻo, yeah. Hiki nō. Um, ʻae. No laila, uh, he Paukū kēia, he mau paukū kēia ma ka puke a Moramona e kākoʻo pū ana i kēia hanana koʻikoʻi a ka hāʻule ʻana mai o ʻAdamu me ʻEva. A kēia he, he mea e hōʻike ana Hana lākou, hana lāua i kēia, a laila he aha ana ka hana ma hope. A no laila, ʻōlelo ʻia uh, mai ka 22 a i ke kana, um, 25, eia naʻe ua um, hōʻike wale ʻia nā ʻano manaʻo nui, ʻoiai waiwai nā mea a pau, ʻaʻole makemake e lōʻihi loa, no laila ua uh, ʻoki ʻia kēia mau mea. ʻŌlelo ʻia, ʻĀnō, aia hoʻi, inā ʻaʻole ʻo ʻAdamu i hana i ka hala, inā ʻaʻole ʻo ia i hāʻule, akā, inā ua noho ʻo ia ma ka mahina ʻai ʻo ʻEdena, ʻaʻole hoʻi lāua e hānau i nā keiki. ʻAʻole ana kākou, ia. Hāʻule ihola ʻo ʻAdamu, i loaʻa ai nā kānaka, a ke ola nei nā kānaka i loaʻa ai iā lākou ka ʻoliʻoli. ʻEā, no laila, ʻo ka ʻoliʻoli nō ia me ka ʻohana e noho ana ma ka, ma ka honua. A, a e like me kā lāua i hana ai kēlā ʻano hana, ʻano wai, ʻano koʻikoʻi a lāua i hana ai, he koho, ua koho pū ʻo Iesū. Ua koho ʻo ia e lilo i mōhai no kākou a pau. Makemake wau e mahalo aku iā iā Iesū no kāna mau hana ʻoiaʻiʻo a aloha nui, a hōʻike ʻia ma kēia paukū ma ka Paipala Hemolele ma ke Kauoha Hou kēia mea a ma Korineto 15, e like me ka make ʻana o nā kānaka a pau ma o ʻAdamu lā, pēlā nō e hoʻōla ʻia mai ai nā kānaka a pau ma o Kristo lā. No laila, ua ʻai ʻia ka ʻai a ua loli nō ka honua a ka mahina ʻai ke kihapai o ʻEdena. A laila, like pū. kā Iesū Kristo i hana ai, ʻai ʻo ia i kēlā mea a, a ua lilo ʻo ia i mōhai no kākou, a ua hiki nō iā kākou a pau ke ola hou ma muli o kāna i hana ai. No laila, he, he wahi mahalo kēia i kēia mau poʻe a, a kākou i walaʻau ʻia ai no ʻAdamu, ʻEva, me Iesū, no kā lā, kā lākou i hana ai, no ka pono o kākou a pau, he ʻohana A e ola mau ana ma muli o kēia mau hanana koʻikoʻi i hana ʻia ai. No laila, ma mua o ka panina o kēia hālāwai, makemake e nīele inā he manaʻo paha ko haʻi no kā kākou i ʻōlelo ai a walaʻau ʻia no kēia lā. Mahalo Kēhau ka hōʻike, ka hoʻohālikelike ʻana mai i ko ka Paipala me ka puke um, ʻo ka Momi Waiwai Nui me ka Puke a Mormona, a laila, ke Kauoha Hou, ke Kauoha Kahiko, a kēia mau, nā, he, nā palapala hemolele, kākoʻo ana kekahi, kekahi kekahi, he, he nani nō ka um, ka hōʻike mai ma kēia haʻawina hoʻokahi i ka pilina ma waena o nā mea a pau, a nā palapala hemolele a pau i mea e kū, kū um, no ka hōʻike ʻana i ka ʻoiaʻiʻo o Kristo. No laila, mahalo kēlā. Mahalo. ʻO ia. He manaʻo, ma, mahalo nui iā ʻoe, iā ʻoukou a pau. He manaʻo kou e uh, Mone? Okay. Okay. Mahalo wau i kā ʻAdamu a ʻEva hāʻule ʻana i ʻoliʻoli no mākou. ʻAʻole mākou e ʻike i ka ʻoliʻoli inā ʻaʻole hiki ke ʻike i ka i ke kaumaha. No laila, mahalo nui wau. ʻAno pupule paha ka mahalo no ke kaumaha, akā inā ʻaʻohe, inā ʻaʻole loaʻa kēlā, ʻaʻole hiki ke, ʻaʻole loaʻa ka ʻoliʻoli. No laila, ʻo ia nō ma ka paukū ʻē aʻe i heluhelu ʻia. Mahalo nui. ʻAe, mahalo. ʻAe, pololei nō kēlā ma muli o ka uh, ka ʻike ʻia ka ʻēkoʻa o ka ʻoliʻoli. E, e ʻike leʻa ʻia ana ke aloha nui um, o ke Akua iā kākou, ka ʻoliʻoli, ka, um, ke kaumaha. Um, No laila, mahalo, mahalo nui iā ʻoukou ke komo pū ʻana i kēia. Mahalo wau i kēia um, haʻawina no ka mea ua kaʻakaʻa koʻu ma, mau maka e pili ana kēia moʻolelo, kēia hanana nui. Uh, no laila, he, he wahi uh, leo mahalo a uh, iā Iesū uh, no kāna i hana ai iā ʻAdamu lāua ʻo ʻEva, no kā lāua i hana ai. Uh, ʻoiai ua hāʻule lāua e hoʻōla ʻia ana kākou a pau ma mua, ma muli o kēia mau hana waiwai. No laila, ʻo ia kaʻu e hoʻokaʻaʻike ana me kākou kēia lā, a e waiho ana kēia ma, ma kaena o ka mea hiwahiwa, ʻo ia hoʻi ʻo Iesū Kristo. ʻĀmene. ʻĀmene. Mahalo iā ʻoe e Kēhau ke aʻo maikaʻi ʻana mai pololei. I mea aha ka hoʻōla ʻia ʻana inā ʻaʻole kākou hāʻule o make? No laila, mahalo e nā mākua mua o kākou ʻo ʻEva lāua ʻo a ʻEva lāua ʻo ʻAkamu. Me he mea lā ke paʻa lima nei nō hoʻi lāua i ka lima a Iesū no ka hoʻōla ʻia ʻana o kākou. Na ke Akua i hoʻomākaukau a hoʻopaʻa i kēia hana, a kēia hana na kākou. Noi aku wau iā Kaipolani e pule hoʻokuʻu na kākou. E ke Akua mana loa, eia mākou ma ka hopena o ka haʻawina i hoʻokele ʻia kēia lā, a e kū nō me ka mahalo iā ʻoe, a me ke aloha, me ka mililani ʻana aku iā ʻoe no kou a no ka hoʻopā. i ke ala e hoʻi loa ai iā ʻoe. No nā hāmeʻe i loko o ke ao e hoʻolālā ana i mōlia no kākou ma ka pākahi a ma ka nui, no ʻEva lāua ʻo ʻAdamu, no Iesū kāna hana, No ka hana nui o ka poʻe a pau i hiki ke kōkua ʻia mai iā mākou, i mea e hoʻi loa ai iā ʻoe i kekahi lā. A i loko nō o ka hauʻoli a me ke kaumaha pū, hiki ke ʻoliʻoli mākou ma o kāu keiki ʻo Iesū a ma, a ma muli o ka hana a, a ʻEva lāua ʻo ʻAdamu. Eia mākou ke mahalo nei a aloha nei iā ʻoe e ke Akua no kou aloha a no ka ʻimi mau ʻana i ko mākou pono. A nāu nō e kōkua mai ma ke koho pono ʻana i kēia pule a hoʻi hou kākou a hui hou ma, ma o ka ʻenehana a ʻo ʻoe pū me mākou i hiki ke a e hoʻomālamalama mai i ko mākou naʻau a hōʻike mai i nā mea kūpono i hiki ke hoʻoholomua a hoʻoholomua ma nā lā e hiki mai ana. A ke, ke pōkole nō kā mākou hana e ʻae mai i ko mākou mihi a leo mihi iā ʻoe e ke Akua, a ma muli o ka nani a me ke aloha o kāu Keiki ʻo Iesū mākou e mihi ai. A eia mākou e mililani aku nei iā ʻoe no kēlā pōmaikaʻi nui loa. A ma kona inoa ʻo Iesū nō, kāu hānau kahi. Ma kona inoa mākou e pule nei i kēia manawa. ʻĀmene. ʻĀmene. Mahalo a nui. Mahalo. Mahalo. Mahalo.